de Monster High. Bueno, hola a todos de Monster High. Perdón, saca la cámara. Hola, somos de Monster High, somos todos de Frankie 16 y hoy voy a hacer una revisión muy especial. Es una de las muñecas Ghost Rule. Hoy fui al centro con mi madre, bueno, con mi hermana. Y estamos caminando, bueno, las he visto ayer yo. Me quedé flipante contra la debilidad de Drácula, ahora Ghost Rule. ¡Ay, oh my god! Eso es lo que fue, me quedé flipada contra esa. Entré y había más, está Spectra, la foto. Ay, hoy no le conseguí yo, pero ella es verdadera. Ahora voy a mostrarles. Ay, me lastimé. Bueno, y me la he comprado, sale 700. Para mí no tan cara, pero hermano es padre, viste como son los padres que dicen que es cara. Bueno, esa muñeca es una de estas. Y esta muñeca es Cloudwing. Tengo Cloudwing Wolf, Ghost Rule. Yo tengo Cloudwing Wolf con el pelo verde, pero no sé por qué quise comprarme esta. Me iba a comprar a Frankie City of Fright. Estaba Frankie City of Fright. Frankie City of Fright. Estaba Laguna, Roller Maze, Operetta, Roller Maze, están todas. Yo hasta que comprarme, me compré terminando la Cloudwing Wolf. Bueno, voy a empezar con la caja, ¿vale? La caja empieza. Vamos así, ¿ven? El escudito de Monster High, Monster Calaverita High, un dibujo de mi madre, un dibujo de Cloudwing. Y aquí dice Cloudwing Wolf, hija del hombre lobo, el CD de Ghost Rule, aquí, bueno, decorado con el piso de Monster High. Si le das vuelta, aquí está transparente para que se vea la muñeca, aquí una gárgola, porque es un instituto. Y bueno, ¿qué quiero decir? Ah, sí, acá dice Cloudwing Wolf, ahí Cloudwing Wolf, Cloudwing Wolf, si le das vuelta están las monsters enteras, aquí dice. No sé, es mi perro. Monster Calaverita High. Y dice, vieron que dice ahí. A ver, espera, voy a explicar. Yo says the unique the monsters. O sea, es lo que dijo Frankie en la película Ghost Rule. Sé tú misma. Sé única, digo. Sé única. Sé un monstruo. Bueno, sigamos, ¿vale? Aquí dice Cloudwing Wolf, hija del hombre lobo con el escudito de Monster High, Cleo, Frankie, Draculaura, Cloudwing Wolf. Aquí dice palabras en inglés, tiene una ceba. Son de Estados Unidos, estos son decorativos de murciélago. Aquí abajo dice monsterhigh.com, material y código de barra. Ahora os voy a mostrar a la muñeca. O sea, chicos, paren, piensen, es Cloudwing Wolf. Por favor. Cloudwing Wolf. Divina de la muerte, ¿no? Divina de la muerte. Irreal. Bueno, vale, empecemos de la cabeza a los pies. Aquí está la peana, es negra. La peana, bueno, la voy a dejar de un lado. Aquí está Cloudwing Wolf, Ghost Rule. ¡Ah! Bueno, aquí la cabeza, bueno, aquí tiene rapado, pero es pelito. Pelito muy suavecito, como Venus, que tiene el pelo rapado así, el pelo en rosa. Bueno, tiene el pelo violeta y aquí tiene el pelo violeta y aquí tiene como una rapado de pardo. Tiene unos aritos verdes y aquí están también. Su maquillaje, bueno, es violetita con unas manchas de leopardo en el ojo y en el otro no, y dorado ahí en brillo. Aquí dorado es de un tipo como un cinturón dorado para el cuello. Atrás también, ¿ven? Cinturón dorado y las mangas estas de piel, que les aviso que sale mucho pelo y que no las vayan moviendo mucho, que no la agarren sus primitos chiquitos porque se la van a hacer mal. El pelo tiene rulos,
Un millón de rulos. Bueno, los guantes son verdes. Los ojos son colores naranjitas. Ay, naranjitas. Y el traje es violeta con un cierre dorado. Ahí se ve un cierre dorado y con manchas de leopardo verde. Bueno, abajo tienen unas tobilleras en los dos pies. Bueno, aquí tienen los compositos. Y mi mamá le dijo que mala, que guacha, que es porque tiene los zapatos super guay. Me quedé flipada cuando la vi hoy. Dios. Bueno, aquí está esta fue Cloudwing Wolf. Ahora la voy a poner en la peana. Les aviso que la peana es medio difícil de poner porque tiene todos estos accesorios, todos guay, qué guay, todos estos, y no se le puede poner muy bien la peana, ¿vale? Ahora voy a poner los accesorios, ¿vale? Voy a poner aquí donde está Cloudwing Wolf. Son millones, aviso. Bueno, uno que viene con un mini casillerito. Esto me lleva. Ahora sí vamos a hacer los, ¿vale? Aquí está la foto de Cloudwing. Aquí dice Cloudwing Wolf, las muñecas Ghost Rule, Monster High, Monster Calaverita High. Y aquí dice Mattel Alright. Tengo como una carterita pero de Halloween que tiene su costume Monster High arañada. Ah, y aviso, no tiene nada esa cosita. Se me ha caído. Ay, le doy gracias a mi hermana porque me prestó 100 de sus pesos para comprarme esa muñeca. Bueno, aquí tiene el peine. Bueno, avisen porque hay un peine que tengo solo en la Monster High trucha que me la trajo, se la robé a mi primita para mostraros. Que no tiene como cositas así. No tienen todos los peines de la Monster High, tienen que decir Monster High. Siempre. Bueno, esto también es un. Tiene que comer de ahí y se abre. Tiene comida. Está buenísimo. Lo que más me impactó. Esta máscara, para los que no sepan cómo poner esta máscara, yo tampoco supe, es así. Así, yo pensaba que era así la máscara, pero no, era así. Pero no se da la forma como ponérselo. Iba con una cintita, después se la voy a poner y les voy a mostrar cómo queda. Bueno, iba a hacer un video de qué muñecas iba a comprar. Me iba a comprar una muñeca y todo eso. Bueno, esta fue la revisión de Ghost Rule Cloudwing Wolf. Y voy a subir más videos. Voy a hacer una... Ah, sí. Este mensaje se lo voy a dar al último así, ¿vale? Y esta fue Cloudwing Wolf Ghost Rule. La siguiente muñeca que me voy a comprar seguro va a ser me van a regalar a Frankie City of Fries. Y me van a regalar a esa muñeca. Después voy a hacer una serie si es que pueda. Bueno, ven al canal Mixtalike. Yo soy la dueña de Mixtalike y tengo muchas visitas a este canal, pero no sé, no se me borra. Bueno, esta fue la revisión de Cloudwing Wolf. Chao.